croeso i raglen arbennig hwb sef Rownd Derfynnol Dysgwr y Flwyddyn 2013. Yep, stay tuned as we will dilyn a gystadleuaeth. We will follow the competition and maybe, like me, you'll pick up some new Welsh words along the way. Nôl ym mis Mai, daeth 18 o ddysgwyr i Brestatyn i gystadlu am deitl Dysgwr y Flwyddyn 2013. A daeth 4 trwodd i'r Rownd Derfynnol yma yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Ninbych. A'r rheini ydy Craig ap Iago o Lanllyfni, Kathleen Isaac o Crosshands, Martin Croydon o Bwlleli a Darran Lloyd o Aberdâr. Ond pa un fydd yn ennill? Y beirniaid, adjudicators, ydy'r gantores a'r cyflwynydd Caryl Parry-Jones, y cyn-athro a'r tafarnwr John Les Thomas, ac y Leri Swift-Jones sy'n diwtor a threfnydd cyrsiau Cymraeg i oedolion i Brifysgol Bangor. Wel, dyma ni, Matt, yn Ninbych. Fi'n joio Steddfod, Sian. Estondinau a bobl wrth gwrs. A'r cystadlaethau, the competitions. A fi'n am llawer o gystadlaethau mwy anodd i'w beirniadu, more difficult to adjudicate, na chystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn eleni. Nawr te, symudwn ni ymlaen at y cynta o'r 4 dysgwr, Darran Lloyd. Plismon ydi Darran o Aberdâr. Gwyliwch. Shmaid Lloyd dwi, o Darran Lloyd dwi, dwi'n byw yn Aberdâr. Ges i fe ni yn Aberdâr, a magu hefyd yn Aberdâr. Dwi eisiau fod hedwas pan o'n i'n ifanc iawn. Yn anffodus, pan o'n i'n 15 oed, roedd rhaid i fi dewis yn pwnciau yn yr ysgol. Nawr, dwi wedi dewis Cymraeg lefel O, so dysgais i Gymraeg pan o'n i'n yn yr ysgol. Ond achos dwi wedi eisiau fod heddwas, roedd rhaid i fi dewis yn pwnc perthnasol. Felly, roedd rhaid i fi dewis British Constitution. Dwi ddim yn gwybod beth dyna'r yn Gymraeg, ond British Constitution. A law hefyd. So felly, gallwn ni ddim dewis Cymraeg lefel A. Dwi wedi eisiau dechrau y cwrs unwaith eto achos fy nad cu. So ro'n i'n agos iawn i fy nad cu. Sorry, it's difficult. Taid Darran Dilwyn Walters oedd y person diwetha yn y teulu oedd yn gallu siarad Cymraeg. I wneud siŵr fod yr iaith yn aros yn y teulu, mae Darran yn anfon ei ferch i'r ysgol Gymraeg leol. Efe. Fy merch i Efe. Mae hi'n mynd i ysgol gynradd. Mae'n 4 yn fuan, yna. Pan o'n i'n ifanc, ro'n dwi'n cofio eistedd yn y tŷ, yn Llwcoed, ble roedd y teulu yn byw. Yn clywed pawb siarad Gymraeg. So ro'n i'n mewn y canol o awyrgylch Cymraeg pan o'n i'n ifanc, ond pan roedd wedi marw, yn sydyn, stopio. Ar ôl bod gyda'r heddlu ers 20 o flynyddoedd, mae Darran rwan yn rhan o'r adran hyfforddi, training section, lle mae 'na ddosbarth Cymraeg hefyd. Dwi'n gyfrifol i dysgu cymorth cyntaf, swyddogol, diogelwch swyddogol, cwrs beic. Mae'n gwneud y cwrs beic. So, D, check for. The other day someone said D, check for Darran. Yeah, so D, check for dangers, yeah. Yn gyffredinol, dwi'n dysgu pobl yn y gwaith 1 dydd pob blwyddyn. Felly, mae rhaid iddyn nhw wneud cymorth cyntaf pob blwyddyn. Dysgu Gymraeg yn gwahanol yn hollol achos dwi'n gallu nawr gweld y datblygu o pobl yn y dosbarth.
A mae'n neis I weld pobl, achos dwi'n edrych arnyn nhw pob wythnos, dwi'n gallu weld iddyn nhw datblygu wythnos ar ôl wythnos ar ôl wythnos. If you want to say I read, what would you say then? If you want to say you read, what would that be then? Iced tea, dachlen iced tea. Michelle Dewey. Adrian Dewey. Dwi'n dysgu Cymraeg gyda Darran. Gweithiais I yn yr ardd gyda gilydd? He's brilliant, isn't he? He's really good. He's a fantastic teacher. Really good, really encouraging. Makes you feel confident as well to actually speak Welsh. So yeah, he's really good. Brilliant. Right, any questions on that? We can see that his journey, his progress, starting from nothing and coming to where he is now, and then for us, like, it's a good inspiration for us. You're not going to find briodi in a geiriadur, the dictionary. What are you going to find it in there? Because what happens to P? How do you remember P goes to B? Bosh o Bex, yeah? Siamai, Claire Bainton dwi, tiwtor Cymraeg I oedolion I Heddlu De Cymru. Fi sy'n edrych ar ôl y dysgwyr yma ac yn annog yr heddweision a'r staff I ddysgu Cymraeg. So before Tasau hyd wedi dweud 3 mlynedd yn ôl, oeddech chi'n siarad Gymraeg ar ôl faswn ni'n dweud, don't be daft. Beth dwi wedi cyflawni, gallwn I ddim cyflawni heb Claire. Dwi'n defnyddio Darran fel esiampl i'r dysgwyr. Y rai sy'n dechrau yn blwyddyn 1 mae fe mor anodd, Claire, dyn ni ddim yn gallu wneud Claire. Ydych chi yn gallu wneud achos mae Darran Lloyd wedi gwneud a nawr mae fe'n dysgu Cymraeg. Eleni mae fe'n dysgu dosbarth mynediad a blwyddyn nesaf bydd e'n dysgu dosbarth mynediad yma yn y Pen Cadlis a 2 yn y gorsaf heddlu ym Mhontypridd. Ond mae'n gwneud pethau fel trefnu tripiau I Sain Fagan neu taith cerdded, fel bod y dysgwyr yn cael defnyddio'r Gymraeg yn anffurfiol. Gyda 2 dosbarth nawr ym Mhontypridd, 2 awr yn y bore, dosbarth gwahanol yn y prynawn. Rhwng y dosbarth, byddai'n trefnu cinio Cymraeg. So y cinio Cymraeg yn cyfle nawr y pobl I ymarfer gyda'i gilydd. Os before I had supper? Dros 5 ar 20 bobl nawr ym Mhontypridd, gweithio gyda'i gilydd, a gobeithio bydden nhw'n yn well na fi ar ôl 3 mlynedd. Mae mynd I siop y bont yn y farchnad dan do ym Mhontypridd yn gyfle arbennig I Darran ymarfer I Gymraeg. Shmai? Good, sydd chi? Iawn. Ble mae gŵr? Wel, mi ddath Darran ma ar y dechrau pan nath ei dechrau ceisio siarad Cymraeg. Rhyw cwbl o flynyddoedd yn ôl. A mae wedi bod yn dod yma'n aml ers ni. Ac wrth aml mi'n golygu o leia unwaith pob wythnos. A yn y flwyddyn diwethaf yn enwedig, mae wedi dod ymlaen yn rhyfedd. Pob lwc bydd ti. Flicio ti agor wrth aml dyna fi. Do'n I ddim disgwyl unrhyw beth. Dim byd o fawr yno fe. Bob lwc Darran, gobeithio. Wel, aros, cawn I weld yna. Cawn I weld. Cheers. Diolch. Ti'n heiddiau. Alright, ti'n heiddiau. Pob lwc. He's been extremely dedicated from the start, and he's been so passionate. He's done so well, and we're really proud of him. Dwi mor falch ohono fe. Pan galwodd I ddweud bod I wedi cyrraedd y final, ro'n i'n crio fel babi ar y ffôn. Ac dwi mor falch amdano fe a pob lwc iddo fe. He's done really well to get where he is and to be nominated, so good luck, Darran. Yeah, pob lwc at Darran. Darran Lloyd yn fanne yn ysbrydoliaeth llwyr, a total inspiration. Wynta amser yma egwyl, dewch yn ôl ar ôl y toriad. Wynta yma, dwi ti'n ffansio mynd am baned? Mae papell merched y wawr fanne. You're kidding me. If I take this face in there, they'll eat me alive. Bwyta fi yn fyw. That's a yes then. Of course.